Dwi wedi penderfynu cymryd rhan yn yr UK Air Guitar Championships. O ie, pam? Dwi eisiau ennill am unwaith. A'r ffordd dwi wedi sicrhau hynny ydy cael y mentor gitarydd enwog o Pendulum i ddysgu fi. O ie, Peredur ap Gwynedd. Reit ta, so dwi rioed wedi chwarae gitar yn y mywyd. Ie. Dwi'n mynd i gwrs yma dalw. Lle ti'n reid y bysu? Rhaid yn angos i ti. Y plectrum fel ti'n barod yn, oes e? Ie. OK, so... Fel yna? Ie, dan y... Agos y ffordd iawn y plug? Dar... Pigyn, fel la. Pigyn sy'n mewn i'r... A just gad y tonnau i fynd. Na fe? Na o. Ti eisiau cael can bach? Ron, ti'n can rhywbeth? Sandala, sandala, sandala. Gyda fi am torri dy gitar. Gret. Be di'r peth gorau sy'n ni'n gallu gwneud efo'r gitar? Be di'r peth gorau? Peth gweitha allai ti'n neud, byddwn ni'n meddwl, yw hwn. Edrych at y dran a jyst yn gwneud dim byd. A peth gweitha allai neud. Reit. Peth gorau allai neud yw actor ffwl, byddwn ni'n gweud. Actor ffwl? Ie. Dwi'n neud yna mewn bywyd bob dydd anyway. Ti'n neud i ennill yn... Ti'n meddwl? Ie, ie. Digon hwn. Ie. Ti'n lle... Tafod allan, eisiau mynd gyda fi biscuit, so rydyn nhw'n amod, so dwi'n rili dangos o chdi. So hynna, ydy'r peth rock. Ie. Ti'n gwisgo bandana a pob peth? Dwi ddim, ond allai di os dwi eisiau. Ti'n mynd yn bare chest? Na, sy'n mod o chest da fi, so... Ti'n bach o flew. Fi'n newid datblygu chydig bach o blew. Dwi'n meddwl fi'n un o'r bobl hwyr yna, to? Ie, wel, sy'n bach yn hun yn ti, sy'n mod o fi na, so fi ddim yn neud o. Ti'n rhaid i cael botol di cael ei ddechrau na chdi? Do, sawl un. Do? Ie. Beth bobl yn poeri na chdi? Poeri, bras a knickers ydw i bod. Do. Ti'n rhaid i cael botol efo P yna fo? Na. Diolch fi. Bydd am y pobl sy'n wedi ddo. Hwna fyddai'n cael henw. Ond illa fydd yn dychmygol fel y gitar. O ie! Aw! P dychmygol. Am un o dda'n band, P dychmygol. Reit ta, so gamol y gitar i fyny. Ti eisiau fi cocio fo fi'n tunio hefyd? Ie, allai neud na. Ti'n troi ein fel la? Ie. Fel la. Bus yn dyn ar y pit. Ti'n mynd i byd efo 3 bus yma? Ti'n gysgan nhw'n rhif? Gadw nhw'n rhydd? Ie. Plectrwm? Ie. Y fewn y llaw? Ie. Na fe. A lawr. A dwi'n gwneud beth efo hwn? Allai ti, os ti'n cymryd dy fus off y tan eto. Waw! Ie, tre yma. Nes i'n gwneud gafel y bus. Lawr o lan, fel. Oce. Na fe? Na o. Hank Marvin. O, sori man. Chwn drio yn ydyn. Na, fo'n iawn! Mae Glyn yn penderfynu mynd i'r goedwig i'r awyr agored i ymarfer chwarae i gitar awyr. Rhaid i Glyn feistroli techneg y gitar awyr, felly mae'n camu'n benderfynol i fyd natur lle gall wneud gymaint o sŵn ag y dymuna.